Hais ib zaug tsis txaus puas yog? Luag teb na, tuaj txeeb luag teb tas li, tsis kuv muab koj tus tseeb vwm ntawm koj na. Tej teb no kuv twb ua 8 cuaj 10 xyoo kuv tso tseg ciaj hav zoov los tas, koj tuaj ua, kuv tsis hais koj kuv rov qab tuaj luag koj tseem hais kuv puas yog? Hais dab tsi? Teb no yog kuv li lauj, hais zoo tso pliag kuv ho mus txua koj mus tsis tau tsev lauj. Seb koj mus npaum txua los kuv yeej mus npaum txua thiab na. Tej teb no luag xub ua rau koj na, koj tseem los txeeb thiab. Xub ua xub ua li cas? Luag tej ua quav pauj no na, koj tseem hais koj ua li cas? Luag tej xub ua kom nws ua quav pauj ntej luag tej ntov ntoo ywg coj kom puag na. Ntov ntoo tsheej li mas tas na. Cov no kuv tsis tau luag xwb, koj tus koj cas khaum tag koj. Koj ntov ntau, koj ntov tsawg tsob ntoo yuav muaj ib puag, kuv ntov 8 cuaj 10 tsob ntoo muaj ib tej puag no. Saib, kuv tso tseg na, koj tseem hais no. Koj ua kuv tsis hais, kuv ua koj tseem tuaj txeeb, yog koj tus ntsej muag koj na. Koj tuag kuv tsis tuag ho, hais zoo na. Kuv tuag koj tsis tuag, kuv yeej tsis kom koj tuag na. Khaum li koj txeeb luag av luag. Kuv yeej tsis kom koj tuag ntawm kuv na. Mus tuag na. Tus hlo nrho no ho. Ces tus nrho na hais koj tus txiv, neb ob tug ntawm neb na. Neb ob tug neb txawj txawj kuv av tag neb tseem hais cas, neb niam txiv neb no. Ua neb niam txiv tuaj pog zov zov ntawm no no ho. Tuag na, noj pob ntseg kom tag los. Tus ntawm koj. Koj tsis thaij na, thaij rau teb rau chaw saib ntag, tseem no ntawm koj. Neb niam txiv no, ces tus nrho no zov zov. Tuag na. No tiag yog. Tus na, koj muaj npaum txua kuv yeej muaj npaum txua ib yam na. Tej teb no kuv xub tuaj ua na. Koj tuaj ua li cas luag qhuav tso tseg thiab no na. Zoo no tsuas ntxhov ntxhov tej, twb tsis tau muab muaj paj ntsab kuv twb tsis tau ua xwb no. Kuv xub ua kuv tau 10 xyoo tas tej na. Tej tus nrho ntawm no ntag. Tsis pom ua xwb los mas, neeg ib yam na. Tej teb no kuv twb yuav ntshai lug no. Muaj tes muaj taw ib yam, kuv koj ceg tu koj, koj ceg tu ib yam thiab. Nrau zog nrau zog mas yog ib ce kuv koj siv tus nrho. Koj xub hais tias ua kuv kav ceg tu no na, nws ua nrau zog yog koj los yog kuv mas. Koj txeeb kuv ntiaj teb no, kuv hais koj tsis zeem kiag koj tseem muaj plhu koj yog. Koj tseem tuaj ua kom kuv kav ceg tu no kuv. Koj lawv kuv qab tuaj koj yuav tuaj ua kom kuv kav ceg tu ne. Tus ntawm koj. Txiv neej yawg ib yam na. Txawm yog txiv neej yawg ib yam lawv qab tuaj tsis hais tias hais zoo yuav tuaj ua kom luag tej kav ceg tu no. Qhov no yeej yog kuv teb no koj tus txeeb ua tsi. Kuv xub luaj ntoo ib puag ob puag kuv yog tus ntov na. Ntoo ib puag ob puag li cas? No yog kuv tej ntoo no kuv ntov lauj. Tej ntoo loj loj ib puag ob puag kuv yog tus ntov. Lub ntuj nyob saud, nyob hauv los. Ntuj yeej pom kuv ntov na, koj tseem hais hais. Neb ntov li cas no hais zoo na. Tej ntov ntoo tes sawv yim cuaj lub kaum lwm tseem tuaj txeeb thiab no yog, tsuas yog yus ua tuaj ua luag tsis hais xwb ces yus los rov qab tuaj ua dua ces yus tseem muaj plhus kawg thiab yog. Tus neeg no, tus ntsej muag ntawm koj, yog kuv ua, koj ho tsis hais thaum ntov, koj hais tias yog koj li. Tej no kuv tuaj yog hav zoov laus no na, kuv ntov tag na, koj niam quav no. Koj tuaj yog hav zoov laus mas kuv tog rau kuv zaum. Tej no kuv ua nplej sab tom no na. Xyoo no koj tseem rov qab tuaj txeeb hais tias yav tag los twb tham tag no koj tus koj tus tham tag tham tag. Kuv xub ntov cov ntoo no na, koj kab kab puag tod na. Koj tod na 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 tod los tod na. Kuv twb tsis hais koj na. Kuv rov qab tuaj luaj qhov no koj tseem hais thiab. Koj qhov qhov roob puag tim. Na, tua ib yam nkaus no, tu los yeej tu ib yam no, tib neeg ib yam xwb na. Neb niam txiv mus tsis tau tsev lawm, hais zoo zoo tsis hnov kiag no. Koj tu ntawm koj ntag los mas, yuav tuaj ntev ntov tej ntoo no na. Koj ntau na. Ua koj ceg tus ntoo no. Mus hais hais zoo, txhob siv riam siv txuas. Mus hais na. Neb tsis tso koj tseg kiag no. Tsis tso los tsis tso ib yam xwb los mas. Neeg ib yam na, leej twg yog tus phem na. Koj txhob xav tias koj yuav tau qhov teb no. Kuv yeej tsis tso koj tseg kiag no. Muaj nom muaj tswv pab hais, yog yuav ua kav txeg tuaj ces ua kiag ntawm luag teb no, tus twg tuag ces mus los kiag qhov no zov qhov av no xwb los mas. Ntiaj teb li tau koj tsis muab Koj txiv Tsuav, kav liam, txhob ntawm kuv txhob sib ceg Tsuav. Muaj dab tsi mus hais niam nej pab na. Tsuav, yuav ua yuav ua no. Tsuav, txhob siv riam siv txuas li ne. Muaj dab tsi mus hais na. Siv siv cas no. Koj kuj hais koj tus txiv los, kuv hais zoo cas koj ib yam nkaus thiab. Tsuav, neb ces ob leeg tswm yuav muaj dab tsi mus hais. Tsuav, txhob sib ceg, neb twb yog kwv tij thiab tseem tuaj sib ceg dab tsi no. Koj twb yog hlob koj tseem tuaj txeeb li teb ua dab tsi no thiab. Thaij kiag ib pliag kuv kev tseg tuaj kom tas ntag los. Rau nej cov tuaj ntsoog no. Thiab puas ua ntsoog xwb mas los tej ua tej teb los tej ho 80 xyoo no es yus tuaj lawv qab yus kab puag tim nam puag tim no luag teb tsis hais luag teb no ces lawv ho tseem kuv nyuam qhuav tso tseg teb no xwb na. No yog koj tus koj phem kawg na. Xyoo no tsuas ntxhoo ntxhoo kuv thiaj tau luaj thiab kuv thiaj ua tom no ntej xwb na. Ntxhoo ntxhoo ntxhoo, kuv ua tso tseg, yus tseem ua paj dawb kuv thiaj tsis tau tuaj rov qab ua luag na, koj twb nam puag tod tuaj na. Nam nam yog kuv li luaj plab tus tom no tuaj. Koj li qhov puag tim lub roob tid na, luag tau ntawm hav ua ciam na. Koj tus ntawm koj phem kawg yog. Tso tseg na, kuv yeej tsis tso koj tseg no. Muaj nom tso los tsis tso xwb los mas. Hais koj lawm. Mam li mus hais niam Nais Npab na. Thaum ub kuv yog tus ntov puag tom ntoo tod los na, qhov teb no koj tseem luaj ntxiv los kuv yeej tsis tso rau koj na. Tau kawg, tso rau kuv los. Mam li mus hais, muaj nom muaj tswv mam mus hais. Teb no kuv luaj kuv yeej tsis tso rau koj. Kuv luaj tau kuv ua li no. Yeej tsis txhaum na, kuv yog tus ntov cov ntoo na. Tsis txhaum cas los 200 300 ntov luag lawv av no. Tuaj txeeb luag av no tseem muab plhu. Koj av nim koj yug kiag rau ntawm no los? Tsis yog kuv yug tiag, tab sis kuv xub ua los. Koj xub ua li quav xwb. Koj tej ntoo ntoo muaj 80 puag, kuv xub ua los. Koj mus txog tiag, nrog zov na, kuv tsis tso koj tus koj tseg na. Koj tsij mus mas, yuav ua tsis ua tso thiab koj yuav ua cas ces koj tsij ua tuaj mas. Muaj nom muaj tswv kuv tsis hais na. Koj txhob xav tias koj tau yooj yim li qhov koj xav. Kuv yeej xav tias kuv tau yooj yim na, kuv yog tus xub ua na, yeej neeg tej zog yeej pom, yeej zog yeej pom. Mam li mus hais na, Tsuav. Phem tag npaum li. Phem dhau mas. Na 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 na, luag teb tsis hais ces. Na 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 na, luag teb tsis hais ces zoo, luag teb luaj luag qhov ces ho tseem tuaj ua heev npaum koj yog phem kawg koj tus koj. Teb los txhob thaij Tsuav.